Bayangkan kamu menunjukkan planet bumi kepada pengunjung dari luar angkasa. Bagaimana kalau kita tunjukkan beberapa fenomena megah bumi? Yang pertama, cahaya utara yang menari-nari. Mereka mungkin akan mengira itu adalah sihir kalau sains nggak mampu menjelaskan bagaimana hal ini bisa terjadi di bumi. Sungguh gila bahwa fenomena yang begitu indah bisa muncul dari pertemuan yang begitu dahsyat. Jadi, bagaimana kalau kita melihat prosesnya lebih dekat? Apa yang disebut aurora borealis, percaya atau enggak, adalah hasil dari badai matahari. Lihat matahari kita, bola helium yang sangat besar ini terus melepaskan sebagian plasmanya keluar galaksi. Ketika sebagian plasma dilepaskan dari medan matahari dan berada di ruang angkasa, itu disebut badai matahari. Kalian pasti pernah mendengarnya. Awan plasma ini akan terbang melintasi Merkurius dan Venus sebelum mencapai bumi. Namun, ketika awan plasma bersentuhan dengan medan magnet bumi, sesuatu yang menarik terjadi. Badai matahari dibelokkan. Tabrakan antara badai matahari dan atmosfer bagian atas bumi menghasilkan kilatan-kilatan cahaya kecil yang memenuhi bagian kutub langit kita. Kalau dilihat dari sudut pandang penduduk bumi, aurora tampak seperti bergerak atau bahkan menari. Tapi itu hanya ilusi. Kalau kita bisa memperbesar fenomena ini, kita nggak akan melihat apa-apa selain miliaran kilatan cahaya yang muncul dengan kecepatan super tinggi. Suara apakah itu? Ya, aurora mengeluarkan suara, dan suara bising adalah istilah yang tepat untuk menyebutnya. Campuran antara kicauan burung dan gelombang elektromagnetik yang buruk, itulah intensitas pertemuan antara badai matahari dan atmosfer bumi. Kamu nggak mengharapkannya akan hening kan? Kamu beruntung loh, gak mudah untuk melihat aurora borealis yang sedang beraksi. Ada beberapa faktor yang harus diselaraskan agar kamu bisa menyaksikan keajaiban menakjubkan ini. Yang paling utama adalah kamu harus berada jauh dari pusat kota besar karena polusi cahaya. Ini mungkin terdengar konyol, tapi karena aurora sangat redup, kamu harus berada di tempat yang gelap untuk melihatnya dengan lebih jelas. Oh, hal yang paling gak mudah adalah kamu harus memeriksa indeks aktivitas geomagnetik pada waktu dan hari kunjunganmu. Nah, di tempat asal para pengunjung gak ada awan. Jadi melihat awan biasa saja sudah sangat menyenangkan. Untungnya, planet kita hanya punya awan yang berisi air, bukannya awan metana atau asam sulfat seperti di Venus atau Jupiter. Tapi, ada juga awan-awan yang bentuknya cukup aneh. Awan-awan ini juga punya nama yang keren, seperti cumulus nimbus atau stratocumulus. Jenis formasi awan yang paling unik mungkin adalah awan asperitas. Awan ini bahkan nggak dipertimbangkan oleh Organisasi Meteorologi Dunia sampai tahun 2015 dan merupakan formasi awan baru pertama yang dimasukkan ke dalam atlas awan sejak tahun 1950-an. Nama asperitas berasal dari kata Latin yang berarti kasar dan gak beraturan. Dan kalau kamu melihatnya dengan seksama, kamu akan melihat bahwa awan ini terlihat seperti lautan berombak pada hari yang buruk dan berangin. Lalu, ada awan lentikular yang tampak sangat berbeda. Awan ini terkadang terlihat seperti piring terbang yang melayang-layang di ujung gunung. Atau mungkin terlihat seperti tutup yang mencoba menutup puncak gunung. Awan ini biasanya membawa angin kencang, namun tetap kokoh dan mantap di lanskap. Oh, dan kalian berdua pasti akan bersenang-senang saat melihat awan mamatus. Ini adalah jenis awan yang mungkin semua orang mencoba menggambarnya saat masih kecil. Mungkin inilah alasan awan ini terlihat sangat lucu di langit, tampak lembut, kuat, dan berbentuk seperti marshmallow. Awan ini terbentuk ketika udara panas dan dingin bertabrakan satu sama lain. Awan ini ada di sini untuk memberitahu kamu bahwa akan turun hujan lebat. Jadi, bersiap-siaplah. Badai petir bisa jadi menakutkan. Tapi hey, bayangkan melihat petir untuk pertama kalinya dalam hidupmu. Tidakkah kamu akan merasa takut? Maksudku, bagaimana bisa langit melepaskan begitu banyak listrik tanpa memusnahkan seluruh umat manusia setiap kali ia melakukannya? Dan kalau kamu berpikir bahwa hanya ada satu jenis petir, coba pikirkan lagi. Petir bisa bergerak ke bawah atau ke atas, dari langit ke bumi atau dari bumi ke langit. Hal ini bisa terjadi ketika ada objek yang tinggi di dekat tempat keluarnya petir.
dan medan listrik dari kilatan petir menyebabkan cahaya bergerak dari bumi ke awan. Seperti yang disebut oleh para ilmuwan, ada satu tempat di bumi di mana kamu bisa menyaksikan petir secara konstan selama 10 jam sehari, tergantung pada waktu dalam setahun. Di Venezuela, di muara sungai Catatumbo, kamu bisa menyaksikan hujan petir. Ada 16 hingga 40 kilatan per menit. Sungguh gila dan indah pada waktu yang bersamaan. Dan ngomong-ngomong tentang cahaya, ada jenis cahaya langit yang jauh lebih damai yang gak pernah berhenti memberikan kejutan, pelangi. Apakah pelangi itu nyata? Bisakah kita menyentuhnya? Apakah ada yang namanya ujung pelangi? Mungkin teman pengunjungmu akan kecewa, tapi enggak, kamu enggak bisa menyentuh pelangi. Pelangi enggak berada di sana secara fisik. Pelangi adalah hasil dari tetesan air kecil yang melayang-layang di udara dan pembiasan cahaya matahari. Ketika kamu melihat matahari dari permukaan planet bumi, matahari terlihat putih. Namun, sinar matahari yang berwarna putih mengandung semua warna spektrum warna di dalamnya. Jadi, ketika seberkas cahaya putih melewati tetesan air yang menggantung di udara, sinar putih tersebut membias pada sudut yang sedikit berbeda dan memantulkan semua warnanya yang berbeda di langit. Biasanya, manusia hanya bisa melihat beberapa warna yang berbeda dalam pelangi. Tapi sebenarnya, pelangi punya semua warna spektrum. Hanya saja mata kita nggak bisa melihat kehalusannya. Oh iya, dan nggak ada manusia yang akan melihat pelangi yang sama persis dengan temannya, karena setiap orang akan melihat tetesan air pada sudut yang sedikit berbeda. Berikut ini adalah tur singkat mengenai jenis-jenis pelangi. Ada pelangi klasik, yaitu pelangi setengah lingkaran yang paling sering kita lihat. Kalau kamu beruntung, kamu bisa menyaksikan pelangi lingkaran penuh yang biasanya terjadi di dataran tinggi, di mana garis cakrawala nggak memotong pelangi menjadi dua. Ada juga pelangi kabut yang bisa terjadi pada hari berkabut. Pelangi ini juga dikenal sebagai pelangi putih karena nggak memantulkan sinar multiwarna, hanya busur putih. Kalau kamu penasaran, hal ini terjadi karena ukuran tetesan air yang sangat kecil yang terkandung dalam kabut. Oh iya, dan ada juga kemungkinan pelangi bulan alias moonbow yang merupakan pemandangan yang sangat nggak biasa. Biasanya terjadi saat bulan purnama ketika cahaya bulan paling terang dan juga terlihat sebagai busur putih yang menguraikan tepi luar bulan. Dan apa yang ada di sana di cakrawala? Apakah itu pelangi linier? Ya, memang terlihat seperti pelangi, tapi pelangi linier nggak ada. Meskipun terlihat seperti pelangi, namun itu adalah fenomena yang berbeda. Fenomena ini disebut busur sirkumhorizontal. Keindahan ini terjadi di atmosfer yang lebih dingin, di mana terdapat lempengan es yang menggantung di udara. Pelangi ini juga dikenal sebagai pelangi api, karena warna merah adalah warna yang dominan. Mari kita akhiri pengalaman tur yang unik ini dengan matahari terbenam yang indah. Langit sedikit berawan, sehingga matahari yang berwarna jingga terang mewarnai langit dengan warna merah, ungu, kuning, dan semua warna diantaranya. Tapi ketika tenggelam di cakrawala dan hampir menghilang, warnanya berubah menjadi hijau. Itu nggak terduga. Bukan berarti matahari berubah menjadi hijau, tapi mata kita melihatnya seperti itu karena penyebaran cahaya matahari. Saat matahari tenggelam di bawah cakrawala, cahayanya disebarkan melalui atmosfer bumi seperti prisma. Prisma ini bekerja seperti cermin di dalam sebuah cangkir penuh air. Cermin dan air akan membiaskan sinar ke berbagai arah. Jadi, karena sinar matahari terus-menerus melewati prisma ini, kita mungkin akan mendapatkan kilatan cahaya hijau yang gak terduga sebelum matahari mengucapkan selamat tinggal untuk hari itu. Wow, tur ini sangat menyenangkan. Sampai jumpa lagi di lain waktu.